Cześć, z tej strony Tomáš Přikryl, jestem skrzydłowym i dołączam do Warty. Zawsze się mi podobało grać w Ekstraklasie i uważam, że polska piłka albo Ekstraklasa jest na wysokim poziomie i to oznacza stadion i media i to wszystko okolo, oczywiście jakość zespołu piłkarzy, więc jestem zadowolony, że wróciłem do ligi i mam nadzieję, że to będzie powrót udany. Najwięcej pamiętam zawsze mecze, jak graliśmy na wyjeździe. To oznacza, jak Warta grała u siebie i zawsze trudne mecze to były, zawsze się musieliśmy dobrze przygotować i nawet nie pamiętam, czy jakąś dużą różnicę w wyniku zrobiliśmy, więc myślę, że zawsze było wygrana dla Jagiellonii albo dla Warty. Chciałbym, żeby tak odczuli takie odczucie mieli wszyscy przeciwnicy, co będą dojeżdżali do Warty. Już trochę gram w piłce, oczywiście chciałbym pomóc jak najwięcej Warcie w najlepszym miejscu w tabeli, bo uważam, że to bardzo ambitny klub i jestem zadowolony, że mogę tutaj grać. To już kiedyś grałem w europejskich pucharach, więc bardzo by życzyłem sobie i wszystkim, żeby mogliśmy te marzenie spełnić, więc chciałbym zagrać w pucharach europejskich i myślę, że taki fajny cel to wygrać Puchar Polski.